Дунейы мидӕг цӕры мингай адӕмыхӕттытӕ, алкӕмӕн дӕр дзы ис йӕхи истори, йӕхи ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдау, ӕмӕ алы адӕймаг дӕр сӕрыстыр вӕййы адӕмӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ. Цыфӕнды адӕмыхӕттыты кой куы рцӕуы, уӕд фыццаджыдӕр ӕрымысӕм хицӕн адӕймӕгты. Уыцы адӕмӕн кад ӕмӕ намыс чи хӕссы, ахӕмтӕ. Мах ирон адӕм дӕр сӕрыстыр стӕм нӕ бирӕ разагъды адӕмӕй. Хъӕбатыр хорз ис сахъхъыстон, уый сӕрибар. Уый изӕртӕ хорз национал телекӕсджытӕ нӕ абоны алӕвӕрды хъайтар у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг йӕхи иууыл арӕхстджындӕр ӕмӕ ӕхсарджындӕр разамонӕгӕй чи равдыста, уыдонӕй сӕ иу, ирон инӕлар, Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар, Монголы Адӕмон Республикӕйы хъайтар, Чехословакийы горӕттӕ Барно ӕмӕ Братиславӕйы кадджын гражданин Плиты Александры фырт Иссӕ. Первый Украинский фронт шел с севера от Берлина, а я от Второго Украинского фронта своими корпусами и дивизиями шел отсюда от Брно на северо-запад, еще, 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 и потом строго на север. Вот, и вышел на южную окраину города. Ну, наш командующий фронтом Малиновский не знал о том, что мы вошли в Прагу. И, к сожалению, это дело осталось как-то в тени, а вся слава досталась Первому Украинскому фронту. Хъайтары чызг Плиты Нинӕ йӕ мысинӕгты радзырдта йӕ зынгӕ фыды тыххӕй. 1945 азы дыууӕндыккӕгӕм июны мах ӕнӕхъӕн бинонтӕй сфӕнд кодтам адӕмон хӕдзарады ӕнтысты равдыстмӕ ацӕуын. Уый размӕ уым уыд мӕ фыд ӕмӕ нын стыр цымыдисӕй радзырдта бӕхты павильоны тыххӕй. Адӕмон хӕдзарады ӕнтыстыты равдыстмӕ мах уыцы бон нал ацыдыстӕм. Райсомӕй аходӕн бакӕныныл куы рбадтыстӕм, уӕд радиойы фехъуыстам Вячеслав Молотовы раныхас, зӕгъгӕ хӕст райдыдта. Ацы намонд хабар фехъусгӕйӕ, мӕ фыд уайтагъд фӕлӕбурдта йӕ худмӕ ӕмӕ алыгъд генералон штабмӕ. Уый фӕстӕ арвыстой Ростовмӕ дивизи саразынмӕ. Мӕ мад, куыд дохтыр, афтӕ уыд ӕфсадхӕсджын ӕмӕ йӕ ныууагътой Мӕскуыйы. Мӕн, мӕ мадыхо Нинӕ ӕмӕ йӕ дыууӕ сывӕллонимӕ арвыстой Дзӕуджыхъӕумӕ, мӕ нанамӕ. Кавказмӕ мах цыдыстӕм мӕ фыдимӕ иу поездыл. Ростовы уый рахызт ӕмӕ нын хӕрзбон загъта. Мифарасӕгдӕ 45-ӕм аз ацы аз нӕ историйы баззад сау фыстӕй, уӕд райдыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Всякого объявления войны германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Ирон адӕймаг сӕрӕн у, куы бахъӕуы тох кӕнын, уӕд фӕстийӕ никуы ӕрлӕууы. Хӕсты райдианӕй дзӕвгар азтӕ рацыд, фӕлӕ нырма дӕр йӕ тугкалӕн фӕдтӕ бӕрӕг сты, уӕд нӕ Ирыстоныл дӕр уӕззау фыдтӕ ӕрцыд. Знаг ӕрхӕццӕ Кавказмӕ, Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ ам йӕ бӕрзӕй саст ӕрцыд, зынгӕ хӕстон фыссӕг Петр Павленко фыста. Цӕгат Кавказы иуыл раззагдӕр, иуыл культурондӕр адӕмтӕй иу ирӕттӕ. Ныридӕгӕн нӕ бӕстӕн радтой Советон Цӕдисы хъӕбатырты, орденджыты. Дзырд ирон цытимӕ хъуысы Фыдыбӕстӕйы хӕсты ӕппӕт фронтты дӕр, уымӕн ӕмӕ ирӕттӕ сӕхи равдыстой хъӕбатыр ӕмӕ намысджын хӕстонтӕй. Иссӕ райгуырд Бӕтӕхъойыхъӕуы мӕгуыр зӕхкусӕджы хӕдзары, уыдысты дыууӕ хо ӕмӕ дыууӕ фсымӕры. Йӕ фыд Александр мӕцутӕнисты ссароны тыххӕй фӕцыд дард Америчы бӕстӕм ӕмӕ фӕстӕдӕр уым сагъдӕй кусгӕйӕ фӕмард. Иссӕ уыд цоты хистӕр ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ раджы банкъардта цардуӕз, бирӕ куыстӕм хауд хӕдзары. 1912 азы Дзӕуджыхъӕуы иу хӕрзгӕнӕг скъолайы къӕсӕрыл ӕрбахызт мӕгуыр арӕзтытӕй хъӕуккаг лӕппу. Фондз азы дӕргъы зымӕг-иу ахуыр кодта скъолайы, куы фӕхъарм, уӕд та-иу хъӕздгуытӕм куыста, цӕмӕй йӕ бинонтӕн ӕххуыс кӕна. Стӕй уый фӕстӕ зӕронд Бӕтӕхъомӕ куы ныццыд, уӕд та уым дӕр хъӕууон ӕххуырсты куыста. Иссӕ каст фӕцис Дзӕуджыхъӕуы реалон училищӕ, лӕппумӕ бӕхыл бадынӕй хуыздӕр ницы каст. Комиссар Николаевы ӕххуысӕй бацыд Дзӕуджыхъӕуы хицӕн сӕрмагонд кавказаг ӕфсады къордмӕ. Миффарасад 36 азы ӕрвыст ӕрцыд службӕмӕ Монголмӕ. Слабых мест в обороне противника не обнаружено. Колганский тракт под контролем дотов и дзотов. Обходного пути на Колган нет. Нет, говоришь? Так точно, товарищ командующий. Долина смерти. Все-то нас пугают. То хульбиганами, то еще какой-то мистикой. Хубельганами, Иса Александрович. Иссӕ Мифоры 145 45 азты цы бирӕ хӕстон операциты архайдта, уым равдыста ӕхсар ӕмӕ стыр лӕгдзинад. Уый тыххӕй лӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтары ном. Хӕсты фӕстӕ ӕрвыст ӕрцыд дард Хурыскӕсӕнмӕ, ам дӕр та равдыста йӕ арӕхстдзинад япойнаг ӕфсӕдты ныхмӕ. Дыккаг хатт ын лӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтары ном. Мифоры 161 азы та йын лӕвӕрд ӕрцыд ӕфсады инӕлары ном. Иссӕ уарзта Уӕрӕсейы, уӕлдайдӕр та Ирыстоны. Хӕсты цӕхӕр банымӕг Берлины, Рейхстаджы сӕрмӕ сфӕйлыдта Уӕлахизы сырх тырыса. Сармадзанты фӕстаг гӕрӕхтӕ бамыр сты. Уӕлахизхӕссӕг салдат йӕ хотыхтӕ ныссӕрфта, йӕ хид йӕ тугтӕ ныхсадта ӕмӕ раздӕхт йӕ фыдӕлты къонамӕ, дуне фервӕзт саурынӕй, фашизмы азарӕй. Командующий войсками Краснознаменного Северокавказского военного округа генерал армии Плиев принимает парад в день 20-летия Великой Победы. Ӕвӕдза, цӕй диссаджы лӕгдзинад равдыста Иссӕ хӕсты рӕстӕджы. Ирыстоны кад бӕрзонд чи систа, суанг фӕсарӕнты дӕр кӕй хъӕбатырдзинадӕй сты сӕрыстыр, куыд Францы Наполеон, Уӕрӕсейы Суворов, афтӕ ирон адӕмӕн та сӕ номдзыддӕр ӕфсӕддон фӕтӕг у Плиты Иссӕ. Фӕстаг азты Иссӕ йӕ цардӕмбал Чехойты Екатеринӕимӕ цардысты Ростовы. Ӕртынӕм азты иу сӕрдыгон бон Иссӕ йӕ минӕвӕрттимӕ араст зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуӕй Хъӕдгӕронмӕ Чехойты Дзӕмийы чызг Катяйы курынмӕ. Чызджы фыд уыцы хабарӕн ницы зыдта ӕмӕ ӕнӕнхъӕлуазджыты йӕ дуармӕ куы федта, уӕд тынг смӕсты, фӕстӕмӕ сӕ ӕрвитынмӕ хъавыд, фӕлӕ йын бамбарын кодтой, Иссӕ ӕфсӕддон лӕг кӕй у, ахуыр кӕны Фрунзейы номыл академийы. Тынг ӕнӕвдӕлон у, уымӕ гӕсгӕ фӕтагъд кӕнын хъӕуы чындзӕхсӕвы хабӕрттӕ. Зӕронд Зами уазджытӕн фыдӕлты ӕгъдаумӕ гӕсгӕ мидӕмӕ загъта, фынг сын ӕрӕвӕрдтой, фынджы уӕлхъус йӕхӕдӕг хистӕрӕн бадтис. Иссӕйы ном хъуыстгонд у куыд Ирыстоны, афтӕ Кавказы иннӕ адӕмты хсӕн дӕр, ныффыста фараст чиныджы, Уыдоны хсӕн сты хӕстон традицитыл хъомыл кӕныны хъуыддаджы. Иссӕйы хъӕбатырдзинад никуы уыдзӕн рох ирон адӕмӕй, бирӕ фысджыты ӕмӕ поэтты сразӕнгард кодта нӕ номдзыд инӕлары фӕлгонд чингуытӕ, пьесӕтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыссынӕн. Дыууадӕсмӕ дыууиссӕдзӕм азы мӕм Иссӕй ма, дам, иннӕ телефоны фӕдзырдта нӕхимӕ, ӕрбауай ма мӕм, зӕгъгӕ, ме мбацыдтӕн ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, уыцы сывӕллонмӕ ныууайынмӕ хъавын, мӕ мемӕ рацу, зӕгъгӕ, билет мын райс. Уыцы сывӕллон та Иссӕйы хуыдта, дӕсмӕ дыууиссӕдз азы йыл сыххӕст ис, мӕ ӕртӕ кӕрдзыны скодта, гогыз аргӕвста, Балдон сарӕзта наливкӕ арахъхъимӕ. Ӕмӕ йӕм ацыдыстӕм. Бакойы куыста Къаспийы былгӕрон ӕфсӕддон округӕн командӕгӕнӕг уыдис сӕ уӕд. Ме мӕдӕсӕмӕ дыууиссӕдзӕм азы бон ныццыдыстӕм ӕмӕ йӕ баййӕфтам, хӕдзармӕ нӕ ахӕм тымбыл фынджы уӕлхъус бадтис. Ӕмӕ йӕ уӕлӕ уыдис ӕртхутӕгдон, ӕртхутӕгдон та бӕхы сӕфтӕгӕй арӕзт, цӕвиттон хӕсты рӕстӕджы йӕ быны фӕмард ис 16 бӕхы. Фӕмард-иу бӕхмӕ йын салдӕттӕн загъта ӕмӕ йын йӕ сӕфтӕг, йӕ иу сӕфтӕг ралкодтой ӕмӕ та йын дзы ӕртхутӕг ууыл цӕфхадыл сарӕзтой. Мӕ уыдонӕй иуыл фыст у, йӕ разы уыд, мӕ ма уӕд тамако дымдта. Йемӕ Куы бацыдыстӕм, базонгӕ стӕм мӕ радзырдта мын йӕ хабар. Ме гъеуӕд уый фӕстӕ куы рыздӕхтӕн нӕхимӕ, уӕд ныффыстон ӕртхутӕгдон. Ӕрыгон нӕу, нӕма дӕр у зӕронд ирон инӕлар. Йе стъолы цур бады, йӕ разы та бӕхы сӕфтӕгӕй конд хуымӕтӕджы ӕртхутӕгдон цӕфхадыл. Ӕдзард сӕфтӕгмӕ инӕлар ныккаст, цыма дзы ивгъуыд тохы мыртӕм хъуыста. Кӕсы, ӕмӕ йӕм фӕздӕгӕй васт мыр-мыргӕнгӕйӕ саулохаг бӕх сыстад. Уӕд саулохагыл инӕлар ӕрбадт, йӕ дадзинт хӕстон туг ногӕй схъазыд, цыма уыди хӕстон быдыр йӕ уаты мӕ фӕбырсы йе фсӕдтӕн сӕ разӕй. Зӕй нӕ ракалди уӕлвӕзтӕй, уымӕй не нкъуысынц абӕстӕ, уый фӕхон йӕ цӕргӕстӕ Иры инӕлар сау хӕстмӕ нымӕт-дымгӕмӕ спакай, уӕнтыл фестади базыртӕ, уый фӕбырсынц атакӕйы Иры сагсур бӕгъатыртӕ. Размӕ! Размӕ мӕхи мгӕрттӕ хъусынц йе фсӕдтӕ плионӕй, ӕмӕ се лвӕст фӕринк-кӕрдтӕ хурмӕ судзынц сырх пиллонӕй. Ӕваст фӕцӕф и саулох бӕх, ӕваст йӕ саргъы атахт балхонӕг хъӕбатыр. Фӕстаг хатт бӕх йӕ барӕгмӕ фӕкаст, ныууасыдис, ӕрхауд, ныррызт, ныссабыр. Бӕх мын! фӕдзырдта инӕлар. Бӕх тагъд! Ӕмӕ та судзгӕ хӕцӕны фӕтӕхы. Куы фӕци хӕст, ингӕн ӕрцыд уӕд къахт, сӕфтӕг цухӕй дзы баныгӕдтой бӕхы. Ӕрыгон нал, нӕма дӕр у зӕронд ирон инӕлар. Йе стъолы цур бады, йӕ разы та бӕхы сӕфтӕгӕй конд хуымӕтӕджы ӕртхутӕгдон цӕфхадыл. Хъуысы абон дӕр йӕ кады зарӕг Иры хӕхтӕй адӕмы уарзон фыртыл кӕсыны бӕстӕуыд. Иуахӕмы Иссӕ Ирыстонмӕ ссӕуынмӕ куы хъавыд, уӕд йӕ балцы размӕ телефонӕй сдзырдта Хъӕбӕлоты Билармӕ ӕмӕ афтӕ зӕгъы: Ӕвӕццӕгӕн, мӕ фӕстаг балц уыдзӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, ӕмӕ мӕ фӕнды бакӕсын нӕ ансамбль «Алан-ы» концертмӕ. Уыцы рӕстӕг ансамбль уыд гастролты, фӕлӕ се ппӕт дӕр хъуыддаг куы бамбӕрстой, уӕд бацархайдтой, цӕмӕй ансамбль раздӕха йӕ балцӕй. Ирон театры айхъуыст Аланы концерт. Концерт куы фӕцис, уӕд сценӕйӕ айхъуыст хъӕбатыр Иссӕйы зарӕг. Саг хӕстон, уый сӕрибарыл хӕцӕд, ӕнӕбасты сӕрвӕлтау. Ирыстон кӕддӕриддӕр сӕрыстыр уыдзӕн ахӕм кадджын ӕфсӕддон фӕтӕгӕй. Зонут, ӕз фидар интернационалист дӕн. Мӕ цард снывонд кодтон адӕмӕн. Уыдоны нацитыл ӕз никуы дих кодтон. Хӕсты цал ӕмӕ цал хатты фӕцӕфтӕн, цас туг мӕ ныккалд ӕмӕ мӕ цас бауагътой кӕйдӕр туг, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕм ирон Плиты тугӕй иу ӕртах дӕр нал баззад. Фӕлӕ Аланы концертмӕ кӕсгӕйӕ мӕхи тыххӕй уромын, фӕнды мӕ сценӕмӕ рагӕпп кӕнын ӕмӕ артисттимӕ къахфындзтӕ ӕрсадзын. Цыфӕнды уа, уӕддӕр мӕ буары алы хайӕ дӕр ӕнкъарын, ирон дӕн ӕз. Рмӕстдӕр Плиты Иссӕйы бон уыдис 1445 азы Тесоковы уӕвгӕйӕ ныхӕй-ныхмӕ бацӕуын япойнаг ӕфсады командӕгӕнӕгмӕ. Ведь он мог просто приказать расстрелять меня. Ну, у него даже вооруженные люди, а я стою один. Но, видимо, все-таки он перепугался. Испугался основательно, видимо. И притом он сперва сомневался, являюсь ли я действительно генерал-полковником таким-то. Потом он говорит, что мы знаем, что есть в советской армии такой генерал-полковник. Но мы знали, что он в Европе. Я говорю, ну в Европе мы Закончились Германия, я говорю, вот приехали теперь для того, чтобы поговорить с вами. Плиты Иссӕ тызмӕг ӕфсӕддон уыд, фӕлӕ уыимӕ салдӕттӕн уыдис ныфсдӕттӕг, кӕддӕриддӕр цыдис йе фсады разӕй, кӕд командӕгӕнӕгӕн афтӕ не мбӕлдис, уӕддӕр. Плиты Иссӕ йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй бирӕ хӕрзиуджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдис, се хсӕн Ленины хсӕз ордены, Сырх тырыса ӕртӕ ордены, Суворовы фыццаг къӕпхӕны дыууӕ ордены, Кутузовы фыццаг къӕпхӕны орден. Уыдис ма йӕм бирӕ майдантӕ ӕмӕ фӕсарӕйнаг ордентӕ. Ирыстон кӕддӕриддӕр сӕрыстыр уыдзӕн ахӕм кадджын ӕфсӕддонӕй. Ирон адӕмӕн уӕрӕсейаг паддзахады раз бирӕ сгуыхтдзинӕдтӕ ис, ӕппӕт уыцы дӕнцӕгтӕ рӕгъмӕ арӕхдӕр хӕссын уаид раст. Георгий дзуары ӕмӕ Кады орденты кавалертӕ, Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ инӕлартӕ, хӕсты быдырмӕ чи ацыд, фӕстӕмӕ чи нал сыздӕхт, уыдоны нымӕцмӕ гӕсгӕ ирӕттӕ истори ахсынц бӕрзонд ӕмӕ кадджын бынат. Плийы фырт у национ хъӕбатыр, дунейы бирӕ адӕмыхаттытӕн сӕ бон ахӕм гуырдӕй раппӕлын нӕу, уымӕн ӕмӕ сӕм уый ӕмсӕр ӕвзыгъд лӕг нӕй. Нӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ хъуамӕ нӕ фӕдонтӕ дӕр ма рох кӕнӕм не мбӕстаджы сӕрыстыр цы уӕм, уымӕн ӕмӕ ӕппӕт дунейы дӕр айхъуысын кодта ирон лӕджы кой. Иссӕ тынг бирӕ уарзта бӕхтӕ ӕмӕ зӕгъгӕ бирӕ ӕзты фӕстӕ хъӕбатыр инӕлар йе мбӕлттӕн фӕдзӕхста. Хъусут, куы амӕлон, ӕмӕ мын цыртдзӕвӕн куы ӕвӕрат, мыййаг, уӕд ӕд бӕх. Ма уӕ ферох уӕд, ӕд бӕх кӕй райгуырдтӕн, уый. Плиты Иссӕ Александры фырты хуызӕн адӕймӕгтӕ адӕмы мысынады цӕрдзысты ӕнустӕм, ӕмӕ ахсджиаг у, цӕмӕй фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ мысынад ма банымӕг уа.